Israël a commencé à fêter les 70 ans de l'État hébreu. Des célébrations qui ont débuté avant la date de la proclamation d'indépendance du 14 mai en raison du calendrier hébraïque. Un jeudi marqué par une cérémonie officielle à la résidence présidentielle à Jérusalem en présence du chef de l'État Reuven Rivlin et d'une garde d'honneur. Le Premier ministre Benjamin Netanyahou a insisté sur la nécessité de faire des sacrifices pour assurer la sécurité d'Israël. Si la journée a été célébrée dans l'ensemble du pays, les Palestiniens ont commémoré de leur côté la Nakba ou catastrophe en souvenir de ceux qui ont été poussés à l'exil lors de la création de l'État hébreu.